kanso. Ku naabireetsire omu kanso, sipiika na meeya baaba ab'okundwanisa. Na n'eri izooba eky'okureeba sipiika na meeya bakakwata omuhanda baayeta chairman w'akatare baaza omu Agip. B'enkiiko zaabo nibazikiikira omu Agip. Ku bakwija aha twaba okurwanagana. Hati eri izooba twayeta abantu boona baije aha bashoboorore enshonga zaabo ezirikubashaasa. Ezimwe baaziteeka omu buhandiikye. N'eky'okureebera bariyo nibarwana munonga hati tikirwana n'aba kanso bonka na bariya abakuriya na bariya. Hati waashanga ngu kanso neeshashura abasirikare mwenda kwonka omu katare harimu abasirikare babiri. Ekyo bariyo nibakira n'abasecurite bahunama. Okagaruka okashanga nti kanso eine tanks mwenda ahaiguru amaizi ag'enjura nigo bagaruka bakaguza abantu b'omu katare siringi rukumi gatari na ga taapu. Nkabashaba bills z'amaizi okuruga omu National Water. Bills ezo twakozire ki? Tibaziine. Kwonka nibatworeka nti bashashura milioni mukaaga, milioni munaana, mureete bill zibababiringireho. Tiziriho. Mureete bill z'amashanyarazi tiziriho. Hati ekyo ekintu kyakozire ki? Kyayine.